Pesawat yang ditumpangi oleh pemain timnas Indonesia, Justin Hubner, hampir saja mendarat di laut. Kabar kepastian itu diungkapkan langsung oleh Justin Hubner melalui saluran eksklusif Instagram pribadinya, Justin Hubner 5 pada Kamis 16 Mei. Dalam unggahan itu, Justin Hubner menjelaskan kronologi hampir gagal landing. Jika merujuk pada jadwal agenda terdekat Justin Hubner, kemungkinan besar ia sedang menuju Fukuoka. Adapun agenda itu ialah membela klubnya Cerezo Osaka dengan menyambangi markas tim Avispa Fukuoka yang bakal tanding pada Sabtu, 18 Mei 2024,